tua nei taiao. Patpatia tu lo tua. Sa tonu le la tatou amata. Ala watu mal falolo tatou. Tu lai me nei taiao. Le nganga mal falolo. I ele anga lei mal famaoni o le tua nei taiao. Ta tonu la ve ele leo. Fai mafonga mole o tatou tama e mai so pa ia. Lasi I fai au moto ina pa io le kalesia le nei taiao. Langa le mal famaoni o le tua. Le o tatou ria mai ai le aso e whaapitoa mo tina. I ia langa le o le tua. Malona famaoni. I le nei taiao. Le taiao na ia tapena ina, le taiao na ia saunia. Whapena o na tatou. Whawhiroai. Ma tatou whatalofa o sauni tina. Whapena o no mai le nei taiao. Mātou te whawhiroai ma whatalofa. I le suafa manu malolo tatou wali o Yesu Keriso. O mafuai se leo le nei taiao. Le sumel tatou tama. Maiso le pa i o le kato ekalesia. Tatou te pasipatia ma tatou whatalofa. A whapena o na sauni. E hanga mai la tau le nei taiao. Tama ia le au le pese. Ai whapena o na e whaasanga I luma. I au tafo I totonu. Ma pasipatia. Le hanga mai o I la tau le nei taiao. O se whalalo mawalunga. Ma se tūranga tātou te. Si tia I la tau le nei taiao. Ono le anga le leima le whamaoni o le tua. Tama ia le au le. Halleluiah. Come on. My soul does magnify the Lord. Ia o tau sauni loa. Longo mai, tā atu le pese. Ia maanga mai loa le nei taiao. Lei lava se me whapole I nai o tau. Halleluiah. Traves au tau longa pati lo o tua. Whapenao na o tātou au lia mai le nei aso whapitoa mo tina. O le anga le lei mai whamaoni o le tua. Halleluiah lo. Tā mai le au sato pese. Power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. E karesia, tu whatasi le o ao le nei taiao. Leo le anga mai tina, pati atu. I le tua le nei taiao. Tamari peti. Ayanga mai lato. Hallelujah. My soul does magnify the Lord, and my spirit praise His name. Even death could not hold Him captive. Even in the grave, He is Lord. Even death could not hold Him captive.
Fatasi leo aole kalesia. Watu leo sautau langa pati lo watua le nei tai au. Vi ia langa le mal fa maoni o le tua. O tinane na mai le tua. Fa penao na tatou ngā lulue. Vi ia langa le mal fa maoni o le tua. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Praise your name, Lord. Go
your mighty fragrance. Breathe in me your fresh anointing. Set my spirit free to worship you. Church, he's in the house today. Shout your praise, he's in the house today. Welcome the Holy Spirit. Hallelujah. Thank you for your presence. We thank you for your presence. We thank you for your presence, Holy Spirit. We know that you're in this place and we acknowledge you, Holy Spirit. Thank you. Hallelujah, Lord. If I had 10,000 tongues, can I tell it all? If I had 10,000 tongues, still won't be enough. Chukuna woma rele. When you heal, you'll heal completely. Chukuna won't be more. Easy can do less in me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Thank you so much, Lord. Forever thankful to you, Jesus, for the many things you have done for us, Lord Jesus. Prophet Silo, Walofayate Mato. Prophet Silo for Amaoni. Prophet Silo Lele. Prophet Silo Wamiotono, Wamiotono, Alofana. We thank you for our restoration, Lord Jesus. We thank you for our salvation, Lord Jesus. We thank you for your provision, Lord Jesus. We thank you for who you are, Lord Jesus. Jesus, we are forever thankful for the goodness, for your faithfulness and your greatness to us, Lord Jesus. Prophet Saile Tua, Prophet Saile Sukeriso, Prophet Saile Mafaya. Hallelujah. Sing it again. Sing it one more time. Follow lots of Prophet Saile. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. to Jehovah, for he has done so very much for me. Hallelujah, Lord. Awatalaw tawlang apati tawlang apafet saile tuele na itayao. Are you happy today? Are you ready to worship God? Come on, team. Let's go in the presence of the Lord. Hallelujah. Are you ready? That's right. Let's go. Come on. The presence of the Lord is here. Yeah. The presence of the Lord
everybody bow. Let all the people praise Him now. The Lord is here. Hallelujah. Praise you, Jesus. Woo. Oh, yes. The presence. Let's say, Blessing from the Lord is here. blessing of the Lord. Blessing from the Lord is here. Feel I it. feel it in the atmosphere. Yes, sir. A blessing from the Lord is here. A blessing from the Lord is here. Everybody. Everybody blow the trumpet, sound the alarm. The Lord is in the temple. Because the Lord is in the temple, let everybody bow. Everybody praise the Lord. Let all the people praise Him now. The Lord is here. Let's praise the Lord today. Come on, Tura. Can't you see Him working on the outside? I can feel Him moving from the inside. So come and enter in and cast your cares on Him. He'll open up the windows and pour you out a blessing. 'Cause when the Lord steps in, He brings you everything you need. Healing and power and victory. So it's all up to you. Whatever you need Him to do, just trust and believe in Him. By faith you will receive. Yeah. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna get my blessings right now. I can feel Sing the it out presence loud. of the Lord, and I'm gonna get my blessings Are you right sure? now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna get my blessings right now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna get my blessings right now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna get my blessings right now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna get my blessings right now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna get my blessings right now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna get my blessings right now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna get my blessings right now. I can feel the presence of the Lord, and I'm gonna get my blessings right now. Presence of the Lord is here. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you for your promises, Lord. Hallelujah, Lord. We praise you, Jesus. Cast your burdens into the Lord. Come on. Yeah, yeah, yeah. Hallelujah, Lord. I fight with you if you receive a mind. Hallelujah. Cast your burdens unto Jesus. He cares for you. Cast your burden. Cast your burdens unto Jesus. He cares for Sing it again. you. Cast your burden. Cast your burdens unto Jesus. He cares for you. Cast your burden. Cast your burdens unto Jesus. He cares for you. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Higher, higher, Come on. higher, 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 higher. Lift Jesus Lower, lower. higher.
is on fire. We don't need the devil, cause the devil is Say it again, the church. The church is on fire. We don't need the devil. I want to hear you again, the church. The church is on fire. We don't need the devil. Lead back. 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 The church is on fire. We don't need the devil, cause the devil is a liar. When I say Jesus, you say rocks. Jesus. Rocks. Jesus. Rocks. When I say Jesus, you say rocks. Jesus. Rocks. Jesus. Rocks. When I say holy, you say spirit. Holy. Spirit. Holy. Spirit. When I say Jesus, you say rocks. Jesus. Rocks. Cast your burdens Unto Jesus. He cares for you. Cast your burdens Cast your burden unto Jesus. unto Jesus. Higher. He cares Higher. for you. Come on, say higher. Higher, higher. Lift Jesus higher. Higher, I will tell a higher, higher. everything in your tour. Say Hallelujah. higher. Higher, higher. Higher, higher, higher. Higher, higher. Lower, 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 lower. Come on, say lower. Lower, lower. Lower, lower, lower. Lower, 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 lower. Come on, lower, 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 lower. Lower, lower, lower. Hey, hey, Lower, hey. lower. Come on, lower, lower. I want you to worship, worship the Lord. Give me a little tour. Lower, lower. Come on, one more time. Lower, lower, lower. Lower, lower. Lower, lower, lower. Lower, lower. Lift Jesus higher. Higher, higher. Higher, higher, higher. Higher, higher. See you one more time. Lift Jesus higher. Higher, higher. Higher, higher, higher. Higher, higher. Lift Jesus higher. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh Lord, we glorify your holy name. You are worthy to be praised. Oh, we glorify you. Oh, Lord, we glorify you. 1,000 generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us and all who will believe will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy. All creation cries, holy. You are lifted high, holy, holy forever. If you've been forgiven, and if you've been redeemed, we'll sing the song forever to the Lamb. And if you walk in freedom, and if you bear His name, we'll sing the song forever to the Lamb. We'll sing the song forever and amen. And the angels cry,
Jesus. We worship you. Hallelujah, Jesus. We are all to there is no other God like you, Jesus. You are worthy. You are holy. You are holy, Lord. You are majestic, Father God. And we glorify your wonderful name. Blessed be your holy name. Blessed be your holy name. Tatau
le nai vi ai le tua ne tai au. Pati. Ele langona lau pati. Pati tele. Ele lama le na. Amen. Papali'itele le tua lo wanga le. Amen. Le wo mai tatau whainga taulanga. Te Lord tai au le nei o le tai au ese i o langona. Ye nisi o le o toi mafuta matina. E na o mana tua le tai au nei na o wala mai o mana tua se o tina. E na upe masana whai asoi. Lo o tua. A vea nei whanau o se taulanga hola moe. Au e sa whai mai lai na whapewa. O whai ilangi le wholaunga lo tina. E o nai le nei tai au. Te tauna e fia. Ai sea. Wa tali le mana onga lo tina. O e o taulanga ola. Au e sa whai la lo ifo le nei whale o e tangata lo tautua i le kalesia. E ala i le ngaluenga whai. E ala i mea uma e te alofa ia Yesu. Aia. Lea wa e tali le mana onga si o tina. A vea nei whanau. O taulanga ola moe. Hallelujah, Lord. Mas whamalo si popo lea mole. Tatou whainga taulanga o tele ia o. Tina whai taulanga mawa e o tuspa ia. Mai ai le whenga inga tuai se ia o le whenga inga fo. Oka o kaile ano. O i le tusia malaki le whai unga le whenga tuai. O lea au mai ali whatonunga mo tatou uma. Mo e alolofa i lea tua. Mo e la tau te talia le whaolatanga. Lea au mai ai le whatonunga mo tatou le mataupu lea tolu whai upu se fulu whai mai. Ave me se fulu wa i le whale o Yehova. Manaia. Malia le loto. Tangata na whai e lea tua aisea. Na se fulu pasene le manao hai. Ale tusi a mata le whenga inga fau. Le yoane lon mata upe lua sifulu ma le ono le whai upe fitu e o le sifulu ma le tolu. Olo o iai se fete na inga i. Fete na i. Ia le manatu o le au soo. Ma le tina le la utala no atua ia wha amal se taulanga le. Ia te ilo o tatou lo umali tala ia marian makata. Na umalo na whamalo lo e Yesu ia Maria le makatala. Na ia maseisi mea na toia. Whalewe lamwe lo na mafofau. Paua le mea na mana o ai malia. O ke fia whaia se mea le lei mo le na whasaulo toina. How many times se whaia sangata se mea le lei ati o e te le loto whawhetai. Aia. Fia tausanga na e ola manuia ai. Ea. O e langona le langona. Le whai unga la le whai upo le siful man tolu. Ina ualu watu le whawhine lea ofa ea matu lan taulanga. Man tua whai taimi lea o lea ea. O lea ua su e solo e iutaia Yesu e whasioti. O lea tau pule tangata ne whasioti a Yesu. Ai ono mai e ia martina le su e pofeo ia Yesu. E o tangata Yesu e whasioti. Ai aluato tina le Yesu e fia momoni no na loto. Totono le fale Simona Petero. Na maua ai le tina le Yesu. Le episi le lalolang Yesu e whasioti. Ai fai mai tina le. O lo ua manoa lea. Po le ale manoa wa tu mai moa. Paulo le manoa ele maliu lo wali. Faatino ele mele lo loto. No o mai tinale tono le fale. Fi fa matala tanga tu ale mele. Peno vai ato le wa fete nai I le tali tonu ngol se full pasene le. Male mele sa male loko ki ngale. Fa mai le auso. Ayanga halu fatau. Fatau le fangu ala pasa lea.
O le totongi leo le tau sanga atoa. Le faatino ai le anga le leitangata matitiwa. Le tilo mai Yesu tatou whainga taulanga tai au ni tina. Le sau whai I, le afio I. He's here right now. Ai vai mai le upo le auso, mai mau. Fia kau sanga kako whaanga ingai. Lea tātou te whai a le upu lea. Mea mai mau. Mea mai mau. Vai mai le upua a Yesu I le auso. Ko ke le loa. Le mea ua whai al ki ngani moa. Ai so se mea e alu I ai le tala le lei. E muli a kua I ama le mea le ua whai al whawhinga ngai le asone. Vai mai le manatu al whawhine. Au so. Ele lava se full pasenge. It's not enough. Compare me nga faya Yesu moa. Ele lava se full pasenge. Ele lava le lima se full pasenge. Le wifi mai ke alo fai mele. Ele ola ele ave kako ka langa se vai nga me ile atua. Kako ko kele o mai vai nga me ile akua ele kuaka. Ele afa. Ba ai o ele fati no ngal tablanga le. Afa ai lo ele tina le la uso. Le fangu le ke alwa kuma wele lama. E fa o popo ia mo lo matsa. E fa o popo ia mo lo. Ole tsangatsa atsoa. Bambalie. Ai sea. Ele lava me e kau e ko ele anga le leo Yesu o le vanga o wala polonga. O le vanga o wala le anga sala. O le vanga o sai lia sala tonga morning. Ele lava. Fai mai la yo le upu muli le mta upu le fai unga fai puli. So se me ai ave o ia le tala le le. E muli a ko ia me fai kinga le siri tai ha ni tina. La le mama ke manga o ave Yesu la taulanga fai tai au ni. La le mama ke manga o siri e ave Yesu la fai nga taulanga tai au ni. Tulu ingo le lalolangi. Totono lo ainga. Totono le kalesia. Oe o mai mo mai. Tasi le taulanga na hofo ai lo lotso. Natali ya Yesu. Lua wati na fai taulanga. Fia fama faina le neta yao. Po ai langa le fai nga taulanga mai fenga ngafau, mai le fai nga tuai o le fai ngafau. Le ai ma se fai taulanga. Na ia mau taulanga na fai Yesu e Maria. Le ai ma se fai taulanga ma fai nga pitinga taulanga le ai sea. La loifo ao le sa tauro sia na tama. A ono luluti ai ti ngao sia na tama e fia ola. E tepa e le langi Maria. Ola utaulanga le li. Le mao le langi ma le lalo langi. Na la tau sila mio le taulanga tinalea. Fai taulanga fia. Fai taulanga le loto malie. Nga ia tu au na le tu family atu au mi. Tau tula I mai. Hallelujah Lord. Fai taulanga ma le loto fa fetai. Thank you Lord.
taulanga wa ofo ina atu ma le loto malie ma le loto atoa. Ta mama to te fai taulanga atua ia te ole nei tai au. Ele ngata I tupe a o mato wo langa e au auna atua ia te oele li I. Whamanuia taulanga wala foino le nei tai au. Whamanuia le kalesia, whamanuia I tina uma le li ie. Le nei aso whapito au na o Yesu. Amen. Whangongo mero wau, tātou watu I le sauningon whamantunga ni tai au le tūl mātou tama whawhteite le lawa I lo walofa. Tai lo wanga le lea I mātou o lau whanau. Le o mātou o mai le sauningon whamantunga. Mātou talo pe lau fio se e anga le lea te mātou. Ia moni o mātou tangata te tō tasi le tōl tā ua le nei sauninga. E whapaia mai ma e whao mai e mātou. Mātou tā pena e talia. Mātou talia whaatasi mana ua whioro mātou o tuono lo swafa Yesu. Amen. Ore sauninga o whamantunga. Ele ai lei lava se tangata na ia mawhai ona te so o ia le tangata ma le atua I le mawhitanga. Ina wanga sala le tangata e pe ona ia tamu I le amatanga o le fofuanga. Au le atua fia mafuta le tangata le anga I whai mai o e maa o le pale ali o na ngā luenga. Tātou o le tuse kenese, tātou te ilo ai na wo umana whaia le tua mea umalava. Wo le lei maa toa al tala le nā tuse kenese. Wo sina fia le tua, wo tapena mea uma mo le tangata. Whaia o le samia fia ai le tangata wo iai. Whai manu whele lei o le vao o manu e ono whao ngā ina le tangata a fia ai wo iai. Whaila au e fua mai o le whanua o talo o ulu o whai a fia aile tangata tua iai. E na wasira fia lea tua wane lei maa toa o na whaulo leo o e maa ue lea tua. O le tasi le nā wha ailonga e ma whai ono tātou whape whai o tātou loto e pele le tangata I lea tua. E leo se tangata na whaia lea tua voi lele, na o na whai tu waila ia lea whapena. Le ai, lai moni mau voi tusia mātaio. I le tala whai mai ape, le sili atu el tangata na whaia lea tua. Nei lo manu o le vao e whele le solo. Ma ai ala tau ia la tau te le tapena ina. Pe o lau talo talo o le vao. Ta sile nā mau. Whamanatu mai ai ai tātou, ma mawhai o na whaapina whamawai. Ia I tātou, e alofa le atua I ato e maa. Ai ona ole anga sala o le usitai o le whalongo. O le mataala o le tangata. Na mafu ai o na vā le whongava. Sa ili la le atua. E lea ia sa isi e mawhaiono toi osi li taulanga lea. Ai se awha maitala tuspaia ua anga sala tangata umalava. O le taulanga lea, na maliwa Yesu, o le taulanga na osi e le tangata, na le aise ila, le aise pona. E le mawhaia le tangata wanga sala. O na ia, osi le taulanga lea. O le ala lea lefa mai el tuse Ioane. Awa ua whapea lavo na lo whamai o Yesu Kiriso. Ia oe mau. O ia wina mai ailo na alo pele to tasi o aile na Yesu o le atua lava ia. Le tautana ia le tuse le Ioane mta umomua. Fe mai sai le amatanga le upu. Sai le atua le upu.
o le atua foi o le upu. Tala noa ia Yesu Kiriso, na iai le amatanga, ai le whaia o e ma. Le anana sau noa il tatou tina whaiwhi au le tai au. Le Yesu le na, le ana o si tauranga i Maria le ana, sau noa il tatou tina whaiwhi au. E ui le onga, e ui le tinga matui tui, o la ngona o le alofa whaamatua i lana tama. Ai sa le mawhai o na tau fia. Leo singa tauranga le ana. Whaia le tua mo e mau. Le tatou te mai le tai au le nei e whamanatu. Yesu le na. Communion remind us of who Jesus was. Whamanatu mai ai. Le Yesu le ana iai. Ai le I maliu oia. O ai Yesu. Tala noa iei le tusi ione mta upu mua mua. Fai upu e wha solo lau fai tau. Fai mai o ia lava leola. Tala noa le upu ola. Fai mai fai ngole o ia a tamolo na tōlua o Eva. O le wingo le na upu Eva. O le ola. Kana sava bitofo i mona itina. O Yesu Kiriso le ola. Whaara tangana whaia mo I tātou, tina, o tau. O le ola. I to tonu whai o tātou ainga. A iai Yesu se ainga se ainga fia fia. A iai se tina se ainga o se ainga fia fia. O Yesu o le mana malama. Nai tana noa fo iai le tuse Ioane. Mea o ia o le mana malama. Tina o tau whai o mana malama I to tonu o tātou ainga. A sulu malama o Yesu Kiriso. E manuia o tātou wala. Manuia mea tātou te whaia. E au le lei mamatango fia le tūrai mai o tātou walanga. Whapea fwoi o tau tinai te tonu ainga. O tau lava o malama o ainga. O tau e matango fia ai mea uma. Tu atu ia te o tau. Le ngā ruenga I tu tonu ainga me sore ka le sia. Whapea o tātou whatua tuanga. E tua ia Yesu. Me uma tātou te fau ma fau e whai. E o tātou malitai au le nei e whamanatu. Whamanatu. E le nā o se sauninga e whamanatu. But I want to remind you o sauninga le nei. O se whamanianga e te taura tātou talia. Communion, it's not a virtue we just come to celebrate. It is a blessing that we must receive. Te taunga e talia. Talia na ilo whatu o tua. Pe ana le ai Yesu. E le tau ami o tonuina I tātou. Ana le ai Yesu. E le whamangalo ino o tātou angasala. Whapere o tātou no totano whaile tua. Ino walofa I nā tele. Tano whaile tua. E ia na mātou angasala pea. Ai te wha pale lava ia te mātou. E ia mātou te o ese so mai la ua fio. E ui na paua pei mātou le loto ita. O le loto aungata. O le loto vaungata. O le loto whaingata. Le atua vavitai. E le liliuno walofa. Communion remind us of that everlasting love of our Father. That love will never change. It remains forever. The agape love of our Lord. E nei loe le lofa nao le tuani a tātou me le anga e whai. E o tātou mailitai au le ne e whamanatu. Mailitala Yesu. I na o mafuta malana au so. Ne e si tiale a reto I o lātou ruma. Tufa atu e Yesu. Le ai masese lau so na langona mamara malama I langona o Yesu. Au tufa atu le na a reto ai sea. Now Yesu le mana malamba ile taunu unga lai Faatili mai moia. Not any of the disciples. Yesu o lo tino le nei, la reto le nei, lo tino le nei. Amen. Whapeda fo ina si ele e Yesu le ipu o la toluma. Malana tala fe me le ipu le nei o le whianga inga fōu. Whianga inga fōu. Ka le sia Yesu Kiriso.
O le whengai ka whau ma oe mau. Le ara wale. Lo loto le angasala po vea rātou teo iai. O le teimi ai. Te fo ima iai. Ma osi le rua whengai nga ma Yesu. Whaai poipo ma Yesu. Amen e. Ma ye whai lea. Whengai ka whau le nā mo oe mau. E le loe lau so o winga o tala Yesu. Me lalu Yesu e ta pena le whengai ka whau. Se tu e wha whau wai na mawhitanga. O ma lepe o lono le akasala. Kia le sia. O la tutula i rumane au au na le atua. Ma la watu la vene kanga mawalalo. A sauni tatou. E te su mai e te fio mai. E tawa au i rumane i lau. Na reto ma le waina. Ona tadia la ia lea ma e toa ngai atu i lono fuanga. Ala mai le tu lea, ai ui atu le tu lea, ma le whanalo. Ala mai le tu lea, ai ui atu i lono fua, pe atu e fo i le tu lea. Whael talo, ne tuole mātou tama. Mātou saune e talia. Na reto ma le waina. Whamanatu ia e mātou, oe no mātou, o tua Yesu. Le maliu ma le taulanga ana e osia. E whamanatu mai a te mātou, o lo soi fua lava oe e whavavau. Mātou te talo, whapaia le nei a reto ma le nei waina. A mātou talia foi. Let us receive with faith. Talia le whātua tua. O oe moni no mātua li Yesu Kiriso. O lo tino paia lea. O lo toto paia lea. Na e osi taulanga i mo i mātou. Mātou talia ina le whātua tua. Mātou te mana tua ai au whalavalava e malolo ai mātou. Mātou te mana tua ai. Au whetalainga. O ai au mai la ua fio e leto e fia ai e leto e fia feinu. E leto e mātitiva. E leto e mamai. Talia i le whātua tua. Hamanuia le kalesia. Mātou saune talia. Ona o la ua fio lo swafa Yesu. Mātou te talo atu ai. Amen. Nā tutulai au auna le tuelu manei. Sumai. Funa e ata te fia inu I se vai. O upu lava nana I asau no ai. Sumai. Yesu ile fa finesa Maria. Sumai atalia maturei pu mai ngai tua. E mama ole. Talia maturei pu mai ngai le tua. Savalia. Fasolo tio tu manu. Funa e ata te fia inu I se vai. O upu lava nana I asau no ai. Yesu ile fa finesa Maria. Oh, e mama ole ala savalia. Ekele isi la fia, ele vea vea. Ayutaria, Samaria, e ana e ilo ane olo ayatu. Semanu e te ole mai e abatu.
Mai peo fonga le nei kai au. Matou Papali'itele lava no matou watua. Haftai molo soifua. Haftai lo wolofa whaamaoni. Haftai lo whaamalolonga mo I matou. Haftai lo whaunga mana. Haftai lo tambawa inga. Haftai manuia o le langi ma le lalo langi. Wa wanoa mo I matou umba. Ona o lo soifua. Do maliu mo lo toi tu. Ni o matou whaamanatu le nei tai au. We are forever grateful, our God, for your unconditional love. Papali'itele lava lo matou watua. Ni lava matou upu mo matou tala. Ma te lo matou loto ta ma Papali'itele. Fa wawo whamnianga ia I matou o lau whanau. Matou titalo foi. A matou saune whanongolongo. Ia wa fionga paia. E tua o lo mori mau mai. Tus paia. O le sululea I o matou vai malama I o matou wala. Whano foi le nu. Pe ale aise poto. Se malama ia wa fionga. Me lele tua anga le lei mai anga paia. Whau ila wa wauno le ala mai ai. No fina ngalo mo I matou. Au mai no na tumwai se yo ne lofi ona au. Au vona matou falongo. Au ne yalu fore upu. Ia nga ia I matou e nofo yo matou loto. Anga le foi pokalame na itina. Wa I tema la sauni o tia ila tou. Foi ia movi inga le tua. Matou tale so soani e fa waulo fa unga mana. I vai nga tutorial sauninga le nei tai au. Ine ia maulunga lo vi inga e whaavavau. Whaavavau lava. Amene ma amene. Amen. Yeah. Wow. Yeah. Church. Mas Papali'itele na mo le atua le tai au. God is good all the time. Yeah, church, keep saying upuna God is good all the time. Because sometimes kupulo fafitauli e mawe e vave low complain. Ai lo o luinga le langa so you always say God is good all the time. God is good. Yeah. Ma lor soifua.
Ia o le taimi nei, o le aso le nei na whaia i ova, tātou te oli ma fia iai. O le aso, ua whaasino ma patino i whailonga ina o le asa tina i le lalolangi. E le tupufua le nei aso, e iailo na mafua anga. O lea e vi i ai le atua, o no le whaataua ina o tina i le lalolangi. Pēn tā ua i le nei tae o le tina o le ola i tono a inga. O Yesu o le ola lalolangi. Ia man. No atuia Faatili o tau sala o tō paia whaaletala lei mo tō malu whaleang nu. O le a o le o iai ina ne isasi sengana o na avea lea masala i lo nei tangata. A nei tu la avea ia lo nei tangata whatau waa e whai malima tamtau whatalofa tuai i le sunga si o tātou tamā whaaleanganga a pasta sepi Paulo Suluape ia whape sunga i whawhengainga no whainga whawhengainga no whainga tuina ti a kono ma le mamalu ese o tatou ekalesia ma ave ese uma whanau o se uso o se tina o se tuangane ua siasi mai le nei malu whaatalofa atu i le suafa manu malo i ese Keriso o le suafa lava le nā wa laion tatou ma futa i lalo ifo le nei malu o le avi ia i le atua i le nei taiao a nei tu la ua o le whamoe ua taunu o le la au o le ora lea o le taiao le nei ua lewa na ta pena ma ta masauni uni e tina i lo lato whamoe a e mai ana le se anoa lava le atua malana taitainga e le au lia mai e ui lava ina whata o tolia i mautanga te ngase nisi o mātou tina matua. O nisi foi sa whata o tolia i a inga i mai o tino. Mātou te o awai maseta si o mātou tina matua. O nai le o ato tolo na malu si evi i re tua o mātou. Wa aia si o mātou tina matua o le tingaile ya Grace. Ua lava ma le sauninga le nei tai au. O le vi inga fo i le tua i church mai pat tene nā mo Grace. Wala awatu ma le whaaloalo lava Grace. Su mai o le atu lau tolu minute lea e whai e sau mule mau i le alofa o le atua. Malana tau singa malana wha malolonga i ate oi. Whamanua tia Iova, o mea umotoni e tau, ia whamanua tulon sopa ia. Ia, o te whafteia le lofa ma le anga leo le tua. Nau o tātou au lia mai le nei asu. O le aso le nei whapitua i tina umalawa. Ia, o te whaftei fo i le ali. I lana tau singa. Malanga pui ngai a te tātou. I le tele o tau sanga sa valia i tatonga lubenga. Tele foi na whawhita uli. Ia leo tau sisina mai wa le anga limo lo matua. Ia, ai o te whawhita i le ali. O na lana tau singa. Ia te tatou ai mai se lava lo ni tangata. Tele lava ia mea sa Lutia ai le folaua i le nei tausanga. Ia e whawhitai le alofa ma le anga leo le atua. O mwhai e tatou tō si la wha i le nei sae au mātanga o fie. Ma le anga leo le atua whawhitai foi. I tina o malawa ne ka le sia. O lo mo pe i la tau le ola ma le malusi mai le li. Whawhitai foi soe. Whawhitai whapitoa ia soe. O no tina ngalume.
Melelei, ma mea matanga o fie. O whautuanga, ma uputi ma inga. Wa ma whai ai, o na ola ola umi, ma malolosi tina ne ekalesia. Ia whaafitai lava soe lo loa lofa I tina le ekalesia. Ma whai ai, ma tātou toe au lia mai le ne tausanga. Sa o whaapea, ai longa o te au lia mai ne tausanga. Ai vi ia lava le alofa le tua. Ilana pui nga malanta sau singa. Le ne o teo te vai mai o tu luma. Ia, ele sa o mori mau. Ai lala o whaftai lava le tua. Whaftai fo tatu e kālesia. Whaftai fo ina I ta maa la tu breakfast. Ai nafi e ulawa na ule iai. Ia awa vea awa tinga tatu e kālesia. Whai masui o tatu maftanga. Ia whaftai tere lava. Ono tō wanga lema tō alofa. So ifua ono Yesu. Ja, mas patele na church mole tina ya grace, whaftai grace. Mol mau ya time nei o watapena mai tina la whai atu le siva te tala lo ia ai e vi ia ile atua le whamoi mo tina o le siva lea. Whakaka ungu mai ala wale ngā mai le au siva mai I fiki. Ia o le la whatino te tina. Ia I tu umo e fiki ese umala te tonginga. Ese fo I tu o fiki o mai la kou. Ia le la whatino o le ngol siva. O le viti levu. Ia wha samoa e o tu. Ia viti levu o la savelu. Ia wale wavi ia le atua ai. Ama e ale siva le afiti tina ona so mai le malisi moli mau sio mato tina matua le tina ya ola. Tai Chi
Yeah. Yeah, my spatpati na mavaya try for. Yeah. Nei tu la vala awa tulo mal falo alo. Tina ya ola. Su mai loa. Fai sana mol mauli lo folia tua. Foi pelvi inga ele tua no longa nga lei foi foi tatau maua nei maftanga fie nei foi yaso tonu ele lava se singo lo ya ile ola le lava foi se si tatau te maua ile ola na Yesu Keriso foi mai oi ola matuli manual pito lunga na la foi ina tu funga fai fale o avele mama atuli manual pito lunga o tatou sapi ai, o tatou ai, o tatou manuia, o tatou saolot. O lo lelelei o le atua. Amai sau pati davi, ele atua nita. Praise the Lord. Halleluiah. Ele. Faatalu fatua ele. Sunga el faange ngainga mal Faletua. Le paia, la silasi al maftanga. Fai fe au, to ina, ti akono. Ya mai se lo al maftanga nita yao. O fia la vo mai tina maftang o kale au le ni tina vi ele tua mana ia por kala mo sauni ne foi ta vi ele li vi ni ia no e mo moli atu o ia ina butu na ale ma faida tu o le lot of Faatili tu no to wanga le le tai mi foi sa Faatili ele fo langa sa o tinga ma fainga ta Faftai satu wanga le tupe tatalo malava satu foi tatonu to tele faia ona o tangata ai wato si la fia o le atua o manuia e te ave e mai ele atua ia te oi e fa popo ele atua pe ata to tele tonu ile le ma le fa maoni o le atua wato ela la Faftai nei foi tu la le aso vi ele atua mai se upo e fia tala noe ni te mai wana ilu wata oto tosu tasi ala ona fai upo e tolu sum tolu fulu fai mai ola mata ngofie ola pepelo e fata vale la lei ale tina matau ya yova e vi ia oia favor is deceitful, beauty is vain, but a woman who fears the Lord, she shall be praised. A woman who loves the Lord, she shall be praised. A woman who obeys the Lord, she shall be praised. Mothers, God doesn't look at you pretty faces, especially this day. But He's only checking our hearts. What's in our heart? Whether you love Him, whether you obey Him, whether you feel Him. Vi ele tua neta talua ele telo vai tu nalfatua ya avalua. Alo telo vai tu sunga ya eti lala. Oh yeah, vi ele tua fatalo fatfo. We know each other by 72, 73, 74 upwards. We were educated at Samuel College. Then we stayed at the Samuel College hostel. Yeah, I just reject what has done in the past. O le poko yo le kamaloa. Le leilo nga mafaufa. Le si makwasi maki. O yo skasi skola sipi mai Samoa. Vi ele tu fainto mafuta kasinga ka Ekele la ngasfudwa. Fie fo ai moleli. Ele tu o te mana tua le fitu tonu. Sanga ia tu ele sunga ya tavale matai. O tele o taimi yasasa mato te o itaya vai to mana vai ta. Fai mato sauninga lotu ta.
Awa fiafila. E anga I atu ia. Whai au pālangi. E whai mātou lo tu pālangi. Anga I atu leo. Ta vale matai. Mai ona nai ona te itama e tolu. Ma le sunga ia Foscreen. E ma le sunga ia Oile ngol tamalu. Max Rasmussen. O ka ngaka inga lako a makale. La unga nawe teim. Ile WFC. Fa maila na tala. Ai wa ta vale o iole. Head boy. Ile noftu mai wa sa unga fo sa taita ilu. From 66 to 67. Ia na saulo le skola nei. Ina woman wila na unga. Olo na loto na avele tu. Tatalo le tu. Mai sema no. E alu e momoli le falo tanga. E yufa samo. Tama matini. Ai faftai le tu. Na ta pena le tu alo na loto. Na nga ia tu. Fatu e lola ile. Ol mela na matou. Ia so sa. Ia fia. E fai e matou. Bible study. E faftai le tu. Tupu maola ngā luenga. O mela na o ele me ngō le town liwi te mina. O tama mateni o lao. E o I tai astona. Whasoa le suafo leli. O mātou la matama noftu mau avele. Na amatala mea na. Ana utua u whaalongo. U whaalongo ele. I stangata e poto mai le tu. Se po me e kami I ele fisilia. A tama mātuam. Tēne mātua na waita. E kua e lunga Max. Ngā aka. Whai mero se vese tus pai. Mātou te la ngona. Umala matau ti o le atu. Vi eleli. O nai mena. Wata do nofo matoi manatu. Ia o te mine. Ia ua whaasolo ua. Mātou tua o langa. Ia ele ngalo. Ele ngalo mena. Sao ni amata pena ine le tu. Vi eleli. Whai mai le upa le tu ani afefi. But a woman who fears the Lord, she shall be praised. A woman who loves the Lord, she shall be praised. Swafa Yesu. Mene, yeleli. Toi mas patpatele nai. Mole tina ya ola ya altem nei ya wa fasauni mal maftanga mo lato siva Samoa o le ngol siva le alofo le atua. Fa manuia le atua lau mai moa.
Ia, so mai pat ana mole. Vi ingo le atu ni chai. Ia le la sau ni atu ia tina mo la to e te muli. Ia o Faatili. Ia mol mawina ile anga le leo le li. Ine nei foi maftanga. Tau sanga uma e sa ilia tua ile tua mo se ta iala e ngā lulu e tina. Ia o se le nei la tau sanga lua o lua lima. Na mai ai ia se ta iala matango fie fo ia ta iala il fainga malanga tina mo le lua o lua lima. O le whaupunga lea le nei ta iala. O le tau sanga o le whaia o whai unga tatau ma le tonu. Pei lavon tātou sila fia, ia le tā ua ia o le whaia o se whai unga i se mea tatau o na whai. O le itu pāle a mātou tina ia. E whawhetai ai le atua le nei foi ta iala wa au mai ngā lulue ai. Le nei tau sanga uma e mai le ta iala. O na ngā lulue la ia i porkala me uma e whai o le tau sanga. Ina ia whaataunu uina ia le theme lea po le taiana lea mo mātou. O lona winga o le tau sanga le nei ia ua whailoa ai. O le tau sanga i tau o na ngā lulue iti na whaia whai unga tonu. Whaia whai unga tatau. E le ngata manuia tina. Ai manuia le whanau, manuia le toalua, manuia a inga. Manuia fo i le si o manga o lai. E le ngata fo i lai tono a inga ia e whapena fo i tangata tai to tasi lama ia. Le la sao ni atu tina e whaatino ia maenga i e tolu. O lo la tau tala ina ai le mata utia ni whai unga na whai ni tina o le tuspa ia. Na whai na i le si o manga, na whai na i o la tau tangata. Au nei whai unga. E uma e nela, o le whai unga nei le tonu sa whai, e otia. O le otia lo natali, ia awa, ready lo le vaenga mua, ia ngai mai. Ia o le la sa uni, ia iloa, ia le vaenga mua lea, whati noina, ia le whai unga na whai nei tina o eva. Ia na saso ai lea, ma le si whai unga le tonu foi. Ia se ia o ai lo na whai unga, na tuaila ia lea o le wheau launga ina o le nei tae ao i le tamā o nei ai o le sunga le whawhiangainga. Ia, ready? Ia tu e mai se pati. Ia, o le nei tau sanga winga e se foi. Ia, le matango fia i o le matau mafutanga e o le mautau ave lea le mafutanga le nei. E ma sani fo ia so se taimi ala unga ina ile upo le tu e fa manatu ai ai ia tātou whialawhani. So se mafutanga tina e whai e mawhai e tina o na whausia ngi me Ekele se kai me kasi ai a loko fo ia ki ngai kalepe ngal kasi al se konge salalau se mea ia ai whawhetai le atua wana tu whaatasia i mātou manei tina e whausia ia matina e ina le vi inga o le atua e ala fo il mātou vaenga i e tono le kalesia. Ready, Gloria? Ia usil mai moa sila. Amen.
tai na ia. Ola fia ola saulot. Wow. O manu felelei. O manu vai fa. Wa tofu mo la toingoa. Wa tofu foi mo la toinga. Wow. O ia ole sami. O ko se la popoa mai o ia na vai ele atua. Ole kafola. Ole flauta. Ole malie. O koma. Ole angae na vai ele atua. Na ia ai na whanau. O vai tafe. E wha malu ai le creation. O la au. O tofu mo la to wingoa. O wha matango fie ina ai le whatuanga. Oka se mana i o le fofoanga le tu. Oka se mata mo fie. O le fofoanga le tu. Mata mo fie. Le whatuanga wa tuina i hau le tu. Lau si mai o lau o la au. E mua ina mai ai le o ke sene i totongo le whatuanga. What the creation of God. O manu whenene. Kono o whanga mai luo la au. Wa umana tuina e le atua. Mea uma i le tamata e ola fia. Ma ola sa oloto ai le lalo la. Oh, I can't believe it. What the Lord has done for me. Oh, le alofa o le atua. Eva! Eva! Wow, nigga, yeah, come. Where are you, Eva? Hello, there. Come to me, Adam. Oh, hello, Adam. Yeah. So aulele, Eva. You are so beautiful. Kasi ba, ayaw le whako ang. Mawhetaile atua. I so aulele ia tea. Ewi lava ina ese whawina le atua tata. Ai whawhetai wau mai o ia tea. Eva. Wow, Eva. Look past the creation of God. Wow. O kasi matango fie. Oi, Eva. Oi, akam. Pai o Eva. Na au mai ta ua ele atua i tutono le whatua. Ia ta ola sa o loto. Ma ia ta ola fia. Ta te pule umai la au o le whatua. E pule lava o i lau ai te aia. Ia wale le O le whatua. Ai whalongo mai Eva. Ia wale le O la akam. au uma o le whatuanga. Ta te ai. Ta te pule ai. Ta te sa o loto ai tutono le whatuanga. Ai wa ai oi. Ta si ale la au o tutono le whatuanga. Awa ne uta pai ai. Awa ne o ta ai. Ne o ta feoti. Wai lo Eva. Ia wale le akam. Ole au whaia ia le mea wai whai mai ai. Okay, Eva. Enjoy the garden of Eden. Woo! Woo! Kasi makang fier fofoanga le atua. Ua ia foa ai mai. E make pule ai maakam. A ole maangai o i ore sam. O mangu whelelei. O le ola la usi mai o la au. A woi. Wa ai whela ia le la au. O
Oka se maangai o le pula mai o ngafua. Pau va ai ale o se la au fa piaso. Well. Pole ale o ke fa no ko. Se leo lo que fa lo qui ai. Ninga fai mai ia kam. E kasi ale la au con ol fakwa. E awange maka ofi ai. Be make ai ai. Ye ma fa le con ai. Oi. Ai be ai sa. Ale manga yo pula mai o ngafu. Oi ele ai la kawa lo kawa. Okay. What happened to you, Eva? Ai foi lá lá au dia. Ai, ko se ma ai o longo pula mai. Ka foi lá Eva, ole ma ai o longo sumali. Wa ai le la au no fa ya tu ai awa ete ai. Ai, se a ka. Eva, fa longo mai awa ka. Fa ya tu awa ete ai. Ai o sumali ka foi ai ko. Ya, ko foi ai, ka foi ai. Ko foi. Awu. Akam. Otale la bala ba. Oh my. Akam. Adam. Atamu. Fair oi. Adam, where are you? Adam, did I not tell you to eat from the tree? Oh no, fefe ai le o lafi. O le lava. Well, since you have eaten from the forbidden tree, Adam, I am going to punish you. I'm going to make you work for the rest of your life with sweat, tears. And for Eve, I'm going to birth in pain. Banish them. Take them away from the Garden of Eden. Now.
If you are Ekele, sao lo le fa. Dala tu cuerpo alegría I'm free. Free as a bird. Vai falhar a luta. Se que ela vai luta. Não é ali o. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Mai ka ko falhar a sala. Cuerpo para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena. Eu me andava ele batendo e mulher. Tu mais ele lotou ele ali. Thank you, Lord. Okay, bye bye, Jesus. Thank you, Lord. I am not trying to seduce you. Thank you, Jesus. Mai. Ako lis verkalap. Ko fully e falalang. Mai. Mai. Kele au ko. Aka kole pinko. Asa pinko. Eu pal kala kama se pinko. Mai. Boy. Kele le rainbow. Mai. Ali ie. Afe mai ele fale nei ola. Sei fai se malo longa. Ma to fa in nei ele fale ola au. Ma sei yo mulu yo lua vai. Ona fa wa le ol malanga. Ele a faina. Wala ba fa fonei. Se le ai. Su mai. Afe mai ele fale nei wa alu le aso. Fio mai. Lo le malanga manuia. Wa alu le as. Ai pole ale ala o tula o savat. Lota. Oi ni solo to ainga o yaima oe. So wa fafine. So wa tali. Mai lato uma wa mauma oe. E se me o tupu. Ia e se o to lua ma se fa na utene. O tawa na fa babe. Tape na ese malene ya ai. Na ne ya na nei fa o matia oe mai la tole mai o le nei ai o mai lungo le ni ya sala le nei ai fa tope o le lei o le afa ia fa pe mai finga ngalo ai Maria fe en ngai ai sole level au mar fe looking o mai Kali ole. Se o mai Look at pinko Kau fai kali pinko. Se era le nga me se. Mai ka. Oh my. O ala anu le mau lut. Oh my. Hey, longo. Mai. Velo. Marietta. Aunge e ko ke pa mai kua a. So mai. Ma ngai ai. Le fa longo mai. E ke fiu o mai o ko. Lotsa. Wa o mai le fe a wa tawon ta to tuwa le me nei. Ola o mai ko sao le ko le ngai fa o makia le ai. Au ka ko ese. Gele eyelash le i. Awang le ai tawon ta to fa longo mo sky o le ma ngai nga. ta to mo ese me nei o fa so ko ma Ako. babe be via kwa e o wa. Sele ai. Kau misiero la ai ki te pai tua Kele o. Kau misiero friends. Sele ai. Kele o pian.
le sale sai lu le fat. Oh. Ma ai aku le ngu sole le ai ma se me Ole ai ai. se kai fa ile ngu manga ai fa ai se me ai lu. Oh. Mai fo pekele e mai mau. Ole ai se su. Awa onge a pekele e mai uka. Ole ai se masi. Wa kongu e lo mangako e kaunga mako oi mo api. Ole lo Mo mo api fa mai e mau mo api. Le ai se suka le ai se Oi. masi. Naomi. Naomi. Ole a fakali mai ngase. Te Naomi. Se kau su ek se me fai se me ai ka mai. Naomi sau bea. Naomi. Wai au mea ngai fai wai ai mai wai ko lo fia ai. Ole ai ma se me ai ka pot. Ole sa ai sai la lo yo ole lo po ai Oi. ai. Hange Sa ke hafa wa wa ai sa me ai. ole me kausia ka fa au. Wa matua sa wa le onge. Na e Naomi. Pai oi. Ngau Naomi se pai oi. Jole ki ngai fa wa. Naomi. Na ko woi mo api. Woi mo api. Mai e mau mo api. Ya na ko Naomi. Ke ko kiki hau Ka te oi mo Oi api. kiki hau le lo se me o fia ai ya. Naomi. Ai no mo api. Pa bebe mai. Na o fa lo e tapu ai Tupuola. Oh. Ya Naomi. Ele ba fai ono Tupuola wa tua. Naomi. Ya. Olo wa tua na ia tausi ai tato. Wah. Ole tua apera ako ole tua isa ako. Naomi. Ole tua ya ko. Ai mai wo ka. Le ai Ele la pa. ele meleka. Sa ili solo le sia. Ai. Naomi. O te alo fai lo wa tua. Oh. O mo api tapu ai. Naomi ka pele. Oi. Oi ya. Aka ko wo e fa. Uma foi nga ko pua. Fia ai se o fa ngau. Se Naomi. Naomi mali mai o tinga. O ese tinga fa Ya. o ese tinga Ele meleka. le. E uia ilo wa lo fai lo wa tua. Ya. Ai o te usi tai le anga o le tamale ai. Ya. Ala atato fai ala nato. La tato mo. Ya. Tari le mana o la o. Oi. Kalula mai ka ko. Malona. Malona kiliona. Mai. Sauni malanga. Awe te sona sabali. Eli meleka awe te sabali. Ai fale le ngwa bata. Ya, e wasu. Lai kele ai fasi kovi ma. Mokanela ma. Wa asa mai te Kail pa kasi mangyama. Akama. Yo lalo me fa ya. Kele ya me ai ma. Makenya wala o. Ya
Fili le avale le. Ila ngone le. Pakale pe o se ma ki o mama malonga. Tau ka. Fili le koke ora mama. Oi. Ale aule le yo kenga le an. Oka. La ia. Na o meu va oka ko va. Ai ai ni au. Le fo, ale kenga le ila. Oh, le aula wa. Ai la ia me. Me vai. Não vai nem fiar ai ai vai. Você não fia o boy, não. Quem é fia? Sabe? Isso sou ao lele. Mas tu o seu ai nga lele. Não vai me ai ai vai. Vai. Oka se ao lele eu lo lua. Mas a minha chama tá com minha ai se vai me que só moi. Ya, ai le lo filinga. Lo fa mal ya, oi. Ya, me se fa não. Lo fa falei. Falei ya mama. Anga ele lo kai me peke ya wa uma wa ka ko wa lua ya. La me la fa ya le na sita. Mama le ala. Ya, sina toma. Ya tatu fa wa wa ya. Oi. Oi, alo fai. Si o ko lua. Bayang ini mengai foi ya. Oi, ya. Nga esa foi mai Ekele foi Tupuola. Ai nge wa ko foi Tupuola. Oi. Oi la ka o ki foi no ka fian wa foi na Tupuola. Oi. Ale ma fai asa mea. Naomi. Meleka. Ele meleca. Ai, café. Se eu tô lua. Tui, Matiga. El meleca. Ué, oti. Como balona. Ora pa. Ai só. For your mercy never fails. All my days, I've been held from the moment that I wake till I lay my head. No, sao moleta mawa inga. Of the goodness of God. Ole auto e foi malumativa. All my life you have been faithful. Traona le neipu. Life you have been so good. Oh, repa. With every breath Oh, myself, that I now. am able. Matuati ngale tui ole oti. Goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in darkest night. You are close like no other. La fanawe. I've known you as a Oh, Maya. I've Ina known joy you for ya tui luatina. I have For ya tui luanu. in the goodness of God. Esili atu roti ngana ilo orua. 'Cause all my Ona me wafayele tua ya tia. oh yes, For ya tui ya malemanuia. all my life you have been so Manuia le tua ya tua. La fanawe. Oh, mai na foi. Oh, mile. of the goodness of God. We love it, oh, Your goodness is running after.
Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything, oh Lord. Your goodness is running after me. Your goodness is running after, oh yes. For you, I don't know. For you, I know what's wrong. Foi. Olha esse tamanho de joia, tchau. Foi a Ruta. E a fama no ia le sua. All my life you have been faithful. All my life Tinga, le tsuyo le oti. so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. In conclusion, motherhood plays an important role in the Bible. It binds the beginning to the end. These stories of these mothers offer us the heart of God, as the impact of their decision impacts tremendously on their families and generations to come. As Christians, we pay attention to the mothering role models found in the Bible, with the importance of trusting and listening to the Holy Spirit. The decisions you make will either be a great journey ahead for your family or one to destroy and separate what God has ordained. For example, in the story that we're trying to depict in biblical sense, Eva, the first mother of all living, one moment, one decision, one bite. That's all it took to change human history. That led to sin by deception. The consequences of her decision, the birthing of her two sons, Abel and Cain, she was in pain, that left in the fit of jealousy and anger, Cain murdered his brother. What happened? Death. Lot's wife, Suluape ava Lota. Na fayatu le au angelu. O ese mai o Sodoma. Awan ektoitepa itua. O le fatutua mai vai pe usitai le atua. Polale mena tupu. Wale usitai le ava le Lota le atua. Despite the warning, she chose to look back at the city she was living. As a consequence of her choice, disobedience, she was transformed into a pillar of salt. Liu tupua masima. Olale mena tupu. Oleoti. Naomi, what a significant impact of her decision. Wahalum Naomi to sola yo moapi. Malana inga. Ona oleone. Itutono yuta. Her decision led to a series of tragic events, including the death of her husband and two sons. The consequences? Oleoti, death. She then went on to naming herself Mara, meaning bitter or ona. Why? Ole reflection lea ilana tinga malana resentment wa Tupuola mele yateia. O ruta na taitai pe na follow ruta ya Naomi. Ola mena oyai oleoti. But then you have the one mother, Mary, mother of Jesus, who decided to leave us to create Christ. Mary, mother of Jesus, chosen for the greatest purpose in the end. Mary responded, I am your Lord's servant. Let's why ona. She chose to obey God and bear his son, who later died
for our sins because of the wrong decisions in life. Mothers, you are called to nurture your families of faith. Fatauto tosfu matasi lusefulu ono seole lusefulu malibalu. Watautala oia malibotu. Wa ilona lala favor le tula fono le alofa. Wa baba ai oia mionga lana ainga. Ele ai foi oia mi ai ole paye. E tu lai mai lana fana. Mafafetai yateia. Olona tane foi. Wa vivi yateia. Ole facility na. O a filfilinga olo e fai a fia elo ainga. E taua oe malo filfilinga e tutonu lo ainga. O lau filfilinga e mawai ni tau nu unga lele. But how? What's the outcome? How can we do it, mothers? If atumuwina tatou ifua ole anganga, male anganga pa ia. Ilana musumusunga ile fatutua malitalitonu ile tua. The book of Proverbs says, 31 verse 30, speaks, charm is deceitful and beauty is vain, but a woman who fears the Lord is to be praised. Ole matau ya Yova, ole amatanga le lepoto, ia lo foi le paia, ole atamai lavalea, ile swafa Yesu, amene.
Let's all stand. Hallelujah, Jesus. Where you are right now is the result of the decisions you make some years ago. If you are enjoying life and God is blessing you, it means that you have made some amazing decisions. That as a result, God has brought you this far. And you are enjoying the blessings because you made great decisions. If you're living in a mess and your family is in shambles, it is the result of the decisions we made. Awa umana mai ele tua lana tusi paia malona nganga paia ya tatou. E fe so soni ya tatou e whaia ia tatou whaiunga. O mawhoi na whatu langa ele tua le design o tatou matawhai oi e te tau na whai. He made a decision because she decided to obey God, and as a result, she lost the presence and she invited a lot of problems into her family. Fai fo ia Naomi ma Amileta le fai unga e le te tau na fai. On the basis of what God has provided. O lo tu sie te tono la na fionga pai. And as a result, they have found themselves in a mess. Fai unga umai fai il tangata I lona le tilo ma le mai tau o le fato nunga le atua te tono tu spaia. It's the very reason why we find ourselves in a lot of messes. Fe aula le aso nei, o lau fai unga e te manui ai, o lau fai unga foi e te malai ai. Me le si o lima I le atua le nei tai au. You know, the greatest thing about God is that He's a God of second chances. If we made a mess yesterday because of the decision we made, we've got a chance today. As long as you are alive, you have a chance. Te whapea atu foi, o mea ina tu sia ma mea na ui nei tangata o le whataita inga le mo tātou. I'm mindful of the young people. Young people. We're supposed to learn from the stories and from what is being recorded in the Word of God. So sonia tatou whaie tatou whaiunga. For me in 1982, I made a decision to follow the Lord. I gave up drinking, I gave up smoking. I gave up drugs, I gave up the world. 1982, I made that decision. I never look back. Thankful to God I made that choice. I also made some very foolish choices that as a result, I suffered. Te whatu volta e aole nei, so se whai unga le leila vai te whaia o lona taunu unga o le manuia. So se whai unga fo e te whaia I le whata mala, ma lo le tilo po le a le fina ngalo le atua I ato oe. You will always find yourself in a mess. Si le oli mai le atua and say, Lord, I need your guidance. I need your help. Please help me. Guide me, take me, show me your will. Let me know your purposes. Hallelujah, Jesus. Vai foi ei ni fai unga se sena e fai a o naua e struggle ai.
Fatua say le tua. Say, Lord, I'm sorry and made a mess of myself. I don't run away, I run to you. Fai wana we fai se fai unga lelei o manuia I lo olanga. Praise the Lord. See o lima le tua and say, praise the Lord, I made that choice. And it's never easy. It was never easy. The hard choices we made are some of the greatest that we have actually invited a lot of blessings into our lives because of the choice you made. Even though it was extremely difficult. I remember I made a choice not to follow my family's footpath. I made a choice to follow the Lord. I love Uso Kapita. I love them with all of my heart. But I made a choice not to follow them. Because I choose to follow God. I choose to follow Jesus. O loa foi. E reisi si mea pito e sili o na tāua. E tātou au auna I le atua. Me le si o lima le atua. Say, Lord, I need your help. Please. Take my hand and lead me. Some of the words I use every morning. I said, Lord, take my hand. This is my hand. Take my hand and lead me. I said, Lord, please take my hand. Lead me. Praise the mighty name of Jesus. Hallelujah, Father. Sing whatever song you have. Pure
the song, Lead Me As I Follow. Hallelujah, Jesus. Bless you, Jesus. Hallelujah, Jesus. As I stand here, I'm listening to what the Holy Spirit is saying. For some of us are now on the verge of making decisions, very crucial for your future. Nisi for your tauolo fa penana, ui le taimile nei le whainga o whai unga. O whai unga e ono manui ai lo wolanga, ma whai unga e ono malai ai. Whiau le tai ao le nei le kalesia. Wa tato tilo le unga o whai unga ia na whaia. Ma me ono ma whai o na tutupu ono le sese o tato whai unga e whai. We are so desperate for the leading of the Holy Spirit. See only my letter and say, Lord, I surrender. I'll open to spare whatever you decide to do. Surrender ile tua lau plan, and He will prosper it. Most people don't include God in their decisions. And me foi na le ona e tinga ina, me foi na le ona o mai finga tai te oe. Anga le o including le tua I lau fai unga nai fai. For me, I reckon whatever decision we made, we must make a decision and then surrender it to God and say, Lord, please show me. If this is your will, carry on. If this is not your will, let your will be done. Hallelujah, Jesus. Faileo sautala ile atua wa oe na te mala malama ile. Awa nei tato ignore ina le fe au le tai au le nei. Whatever decisions you make will either bless you or it's going to take you to the road to destruction. Hallelujah, Jesus. I bless you, Lord. Praise your wonderful name, Jesus. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. Tama, we need your wisdom, your knowledge, your understanding. The Holy Spirit, we need your leadership. Please help us, Lord, to make decisions that is going to honor you. Decisions that will bring blessing upon us. Decisions that will leave behind an amazing legacy for our children. Decisions that is going to bless the next generation. Lead me, Lord.
speaking to us this morning. We bless you, Jesus. Hallelujah, Father. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Lift up your hands and worship Him. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. We bless you, Lord. We give you all the glory. We give you all the honor. You're the greatest God. There is no other. Bless you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah, Father. Thank you for speaking to us today in the name of Jesus. Hallelujah, Father. We thank you, dear Holy Spirit. Hallelujah, Jesus. Amen and amen. Yeah.